aplikasi. Sabana banyak macam aplikasi, tinggal de kita yo memahami. Di kota di kampung orang minta dukungan, tolonglah subscribe akun di YouTube. Video di-upload masuk ke YouTube, sadolnya orang bisa melihat indah dietong gadang joget, indah dibilang mudo jogai. Macam ragam video nan urang gue, dari lawak Minang sampai dangdut Salwondo Dendang, mulai dari tradisi sampai ke hobi. Balain dulu, balain kini, entah dek zaman semakin canggih. Urang balanjo pakai aplikasi, aduh nan online, aduh manunggu hari. Rasaki pakai aplikasi, penunjuk jalan pakai aplikasi. Sabana banyak macam aplikasi, tinggal de kita yo memahami. Macam ragam video nan urang gue, dari lawak Minang sampai dangdut Salwondo Dendang, mulai dari tradisi